Jirikindeng Children Park Nempi Pamandet. Kardom, pini nili alkenis karbing long thanje bang put hari sabinong teron non birtang ton penar diponita. West Karbing Long Jirikindeng ataon arlo somara tumaphan kipanong pipon kijuyadim KAC kachari pon atum kechok che joini nampi paman pondet. Bangsolong I kesompon lake arkoi pho surihini rakrenar kep arnisi sompon lo. Bangso kesompon along emisi Rina Terang Pi lapen kupili emisi Pawan Kumar Rai alang litumsi long e sompon lo. Lapen bangso Children Park aparman lak kep atangka special package atangka pensi panong pipon lo. Bon sitami non anta biri mate wal an semar amat ington pon koklo. Bangso Children Park puthot kikim kerang pon thujia phan klim somaratum lapen Jirikindeng araratum emisi Rina Terang Pi aphansi chonghong pronglo puta Jirikindeng araratum pherangke athengno than pachini don. Bon sita kopi koson pot lone non ningkan pli kepleng thup nupo non anta Children Park abang Pangram Susi Thek Bonlong. News report Lutikimi News Karbeng Long. Mantu sila so ahem kang pupala lah. Labang so bang adim ke Children Park polosal. Children Park pu nangi kimpen ni tum ning karong piglo. Mane usomar tum juilong po lapen dadak mane alon dojot po posi ning thilo. Monsta me ki klem la pukayo ning kan du ulo la. Mana so along e moi di tum thek long i hadak. Ram so long e pen lang nam lo te di tum ani ding jen lo. Monsta me no anda kapit tang ji thang birta we. Kapit tang ji gali ladak chai nong kok dam chot. Made ingram ong si mane han su bak si chu irong lo. Nili mar kali han su ki ike monsta me anu ka plek tum han su chu irong lo. Na si nil tum ninga hang tengke non prab jin pen na so a Children Park abang nang petang pia sonte pulo mane apong lo non de le nili mane nang than dun ngali lo anu ka mane ka prek a news tum handa mane peklang bom lo bon ta lang le tum na bang so ka petang ya phan thang ta ning hang he la si nili tum mane nili mata pulo ingot bahini bhan pulo la analong le a place ke meke yong si Children Park yong si mane petang on elo klem on elo ponde hala long inang som veka tum penabang mane ka prek mane daily bazar place etame bate kopini akaprek mane mane bojar lega liseta kaprek mane hem ki kim pini adim seta bithurong not pansini dige mane awar sai ka chu hang mane ke hang no ano so bang pitang te ongke labang solong iki som ke sar ningkan pho plengi dok lo ningkan pho plengi dok lo lo sar dang mlom ke yu so market dolo nil tum school do dak mane students atum na dak hala VKV students atum ta mane do ulo la penan parta government school ta high school do na penan parta la pu LP school ta la dak te bok tere mane long thom pli komsar do an par ke Don Bosco students atum ta do an par ke hala mane missionary school lo hala Emmanuel school puta dak se do lo mane uso market do ulo nasi ning ciparong ateng nangi kim pia teng ke lahio somaratum juilong po pusi mat halo ya jadi mata monta la puding hake yo nasi ko son si ketang thegi maran si jadi ke chuning rikong lo kaita Nalin pen KCC fan kopin si mane ake haila hadak council long klembang phu bang phi ake thege ding tum phan ka chuning ri ke la bang so Children Park abang mane ki maku mane along ki kota Children Park po Children Park nang petang pi da prang nang po posine like chuning rilo KCG pen kedeng pon ajai megalong Education and Social Awareness Camp Christian Hemisi la pen rong rup kachelang Christian Hemisi tokbor akenang sot la sot happy pensi jai mek deng damlo la so maya long chepahem phu pon thari Andrew Terang mai phu KCG CEC alohi aman pen Dr Lipson Rongpi KCG Bidisar la pen John Kathar KCG chunbang atum chetong dun Pachinia por mate mai ke phalam the Pro Pastor Climax Terang Bidisar KCG CEC pensi Clardak alam pachini pon mai ke cheng pen kijut arnam
along Hirjumi ke dojia phan Pastor Jersong Rong Phar Panjan Baptist Church Pensi Hirjumi Hangpon Lapen Hirjir David Rong Chehon Rap Maipu KCG CEC Lapen Sami Lydia Ingtipi atum pen Hirjir Parjupon Bible alam Kaporhi pen Kardom Sami Serlin Kathar P Publicity Secretary KCG CEC Lapen Thare Andrew Tumung KCG Debating Secretary pen Lun Parjupon Lapen Arnam alam pen Athepi alam pen Lahin aphan Kaching Thur Lapen Tokbor Charlie Nangji Pu alam pen Clardak pen Pachini pon Dr. Lipson Rongpi Advisor KCG CEC Pensi Aning Parung pon Lapen Kachoro alam the Pro Pastor Climax terang Kachoro alam the than pensi Mai pajut pon Mai judera phi KCG aham phang pen Amina akhi pen Kachirung pen Kevan pi Pekarom Joy pen Geng op Chitimalan Hai hui Christianili Hemisi pu pen si Ave sele seta kipi pajirdam puta chethan pon Choki hola pen Philip Tiso Lochikimi News Karbiang Long Naram tok bi. Bida sing tok bi. Men sing rong pha. Dongkam Mukam Hujai District Pen West Karbiang Long Bitung Rangthama MSC Constituency Arlokedo Lalmati Hanse Japan Sildubi Manmiji Arong Karbiang Long Le Amethang Kasalet Ajoini Amethang Along Le Don Pharoi Sira Phokep Sose Mia Mate Kengsang Aso Aphan Sukti Lapen Paika Saihui PC Penang Adang Thepi Pek Tanglo Lahai Along Le Long Mia Tomason Ason Han Chorsi Chik achik lo John Wang ta Han kacho jor penta lak atangka long pon pusi miatum nang thandun laso adim along pini bitung rengthama youth forum satum adim aklong humri damsi maipu provenson be pen pherangkia phan nangkethan atengke Prabjin pen sukti lapen paikas ki ping tonang po lapen ladon pharoi sira phokep sose ahem tun atum aphanta Prabjin pen methang longle ahem phu atum tharle nang po Prabjin pen lahai longle along mia atum aphan theklong le det nang po kalit pulote pini kisung dokok pulote longle hem phu atum si adai chi enangji lapen komani karbi atum pini kisung phodun lokti longle kepevek ahem phu atum adai chi en vek nangji puta pherangke atum athengno ningje laan chot kali jongsi pachini dera phita kapachini ateng claim pen kewang jiarni kupini akisung dokok pulote bithung rengthama youth forums atum sodak pen insai nang kokpo puta ningje lalmati hanse japan seljubi arongke west karbi anglong lapen hojai district ahoi penak apot mentuni kisung chepho thekthe lasi
thar le vek nang po pusi along le hem phu lapen bithung reng thama constituency MSC mate KACCM Dr Tuliram Rong hang aphan tami chuning rilo pini matijong krehini arni West Karbi Anglong pen hojai district a hoyalong Tilsram Tiso Longki Be Binut Be Atum Chetongdun News report Lutiki News Karbi Anglong nai pusin le tum hin pen jongdam lo athi ladak la analong le kimi la pen huor kimi adim si ele tum banga supan pipon si banga supan si paplangun surong lo ele tum Karbi along le anak kimi adim si la se muhet jong le tum ladak tame arjulo adon adon tame nin tu arjulo alang tum ningkan krip ho ningkan ning ko la son si alang tum dak dulu la si kiwang jiar ni ke anso si alang tum do bom ong bom pat bom lo ke damtang ningkan ni siap rang le tum ladak nang humri lo halason ahor bang ke don thong ke bak sidu sitamin nona bang ke don pharoi si so se adon bang ke non dak dokok lo la si nile tum ladak la len onar mate la long le hem phu tum phan nile tum hin pen tuning ripon lo je la bang so dim pen prabjin pen ladak pen la bang so keng sang aso tum phan dak pen toy nangi nile tum ma hin ben nile tum bithung reng thama youth foreign hin betuning rilot de ladak aha war ke do akar biara da tum da pen prabjin pen toy nangi athe ele tum jong se ladak pen toy te bulon te ele tum ke dam tangar ni stame ele tum chithan long bom je social media long peng dang lok arong arong stame ele tum chithan long je Karbi asu aphan ile tum keng sang asu tum ha ile tum phanang chenek ile tum aswang yera tum phan bang kelang rem la pen ansu se ile tum phanang ke chenek posin ile tum hin pen la bang swat di malong keng sang asu phan ke wana pot bang ile tum hin pen ning dok delu la son si patumi ni phai gre player ni amslem terona rong pathuak lamalong karlitang long sing terona men pen kapathu angdung kitipon along amtili FC la pen rongjang phong FC atum angbong si pathupon lo hin angbong ta kapathu mesen pen pajutsi rongjang phong FC aphan pum troksi an pilo la pen amtili FC aphan rongjang phong FC atum pumni an si piun chot pen amtili FC atum chepahai ponlo labangso kapathu ke cheng pen kijut angbong an ke japon mate referee atum amen lake bipul teron biron terang bilison be Mongol Singh Kramsa Babu Rong Phar la pen hempuing tia tumsi Japon lo kapathuang dung kitia mai along jiroi club amai phu ranjading ti pen mai chepahem phu ponsi aluhi sarpo man peng Hamren Municipal Board Chairman Biran Tisochi Dongdun la pen Soil Conservation Chairman Ranjit Teron Hamren Sport Association mai phu la pen co Operative Chairman Joy Singh Ti Hamren Fishery Development Officer la pen Hamren Sport Association along Assistant General Secretary Chotro Pator Hamren KCS John along Maipu Mohan Terang West Karbi Anglong BJYM General Secretary Dhaneswar Terang Rapati Habe Borsing Ingtiatum Chetongdun kapathu angdung kiti pon along kicheng pen kijut an setami mesen pen kapathu pon abang phu atum aphan ingwai pon si nong e pajir pon lason si ke haya nong e amtili FC atum aphan HMB Chairman Biren Tiso pensi pajir pon lo runner up nong e rongjang phong FC atum aphan Hamren Sport Association amai phu Joy Singh Tipen pajir pon lo la pen higher scored Ashok Ronghang best discipline Jilison Crow Adverson Ronghang atum Chepalong Dun News report Lutikimi News Karbi Anglong Lakha 7 nong Kopili MSC constituency kaparlo rongkang tuipen tharwi hidi rong kache lenga towar kilometer sibag loji kahelo thekte kajok banghini ningkeme bang phu bidasing timung pen daveding ti chelang si methang asai chi o koksi towar kasamar pinpur me kedam tang MSC kilega hot
non kilik bom emisi ake hai Pawan Kumar abatai batai towar kasamara lam chechak lo bonta ningkan pli pleng et aphita sen gravel sitame echeta towar athak kepaklo theklong lelang lasi ake hai bida sing timung mate rongkang tui rongpang bong lapen tharbi hidiarat ahin pen bangso towar block kalite sen gravel pen cepak klem ponjia phansi council along kachari bom ketheki dinga tumaphan chuning ri pedopon news report luchiki mi news Karbi Anglong Nang tunggu posi pini la selesai ke klaim lo. Oh, ini tum ladak rongkang tuipen harve hidian kedam kaceleng atowar lo. Tapi arji dingklui pen ladak towar kahen jok kari motor da celeng un irem. Tapen kisu lahai ki ponta kostopik tapen school dam sumar puno bas ke pon oto ke pon. Penaan ladak khalalong jang lut la som si thelong lo. Tasini litum ladak ining cereng no dak si pini emek thang bahini tapu alang liamen bangke dividing ti apen nilimen ba bidasing timu ni tundarong sorlo ama mek thang si thur pak lo asi bahini basi la pithol mate lahai angkok krung towara bang tum thaide lo Te laporan ni tame nal tum handa ka sarkar pen kupi thang kirap tabe bang. Akerap thang theklong le lang kedam tang ingkan pho सरकार चारी लो लपेन लदाक थालों के यार थोगी कुसियाlang ditum penaan si cak dulu sitami itum ningkan fogenon ke paru si election anangeli lo sila so towar lo mai itum thalong ke buat heong le apen thang pine belek pine la fevar block kusame la haya towar heong le asila dagarat tum penaan kisung dulu ladak asi litum bang ladai ning penaan ning run via son dokor lo Asi cuni ria tu mai non ke bang lang hubang la soto war bang papa cun det ko sonte ilitum ini ngak long pen ku bang thupa jirpo Pinya beta kalan si kang ton poniglo lain bom tame LK News Karbi Anglong